Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango, babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonu bwa wenge e sele biso dilange o mwenge mwa David mwalalo na minei miemba 11 na mwaba. Nde na di malanga mɔ bandolo, di malɔŋgéá Yehova. Njá na ɓɛ̂nnɔ́ Yesu kawa ɓé ɓá na mwalalo na dibwá. Njá na ɓɛ̂nnɔ́ Yesu kawa, kana wa, kana wa, na makwala ó bindeya, na ɓɛ̂n wa, na ɓɛ̂n wa. Okomedimba musango, okotonba maya mongo, wala nepemba na sango, na ɓɛ̂n wa, na ɓɛ̂n wa. Nde longelam dipoitesu, na ɓɛ̂n wa, na ɓɛ̂n wa, na nsima biya pendutu, na ɓɛ̂n wa, na ɓɛ̂n wa. Takalam lese pe di boy, ndutu na ndenge na ndedi, na maja na mosangedi, na ɓɛ̂n wa, na ɓɛ̂n wa. Bene la wa di bemba dongo di peti o Kristo Yesu sango. Amen. Mwenge mwa David mwalalo na minei miemba 11 na mwaba otenetila bena. Yehova abakam na babene milema mi nyɔsedi, amongwane babene mudi musibi. Nduta nutem na sim ye jita, nde Yehova amasunga mɔ ó yɛsɛ. Amen. Bona tete na bona yeye. Mi miemba mi maleende bisɔ mbálɛ na mbáká ndedá Yehova, ndedá Yehova. Yehova endedi, nyánika ndé ómúnɛ́ mú dimlɔ́ŋgɛ́ ŋgoso á kwálanɔ́ ná Yehova ebwâm, eɓanja ndedáō e tiŋgám pɔ́kɔ́ pɔkɔ. Ní ndedáō ndé é māliɛlɛ̄ nyólo ówân. Nyánika ndé é mabísawɛnɔ́ bisɔ́ ná mɔ́ a tɛ́m ó mbásanedi, mabá ɓá ɓɛ́n miléma mi nyɔsɛ́dí, ɓá ɓená ɓá ɓɛ́n midí mí sibí. Nde dí ntɛ́mɛ láō ó mbásanedí mábū, léndé ónyólá ná ɓá ɓálɛ́ ɓá ɓodí mɔ́ Yehova moto a búnyá teten, ɓá maseŋgánɛ́ mɔ́, ɓé ndé ɗoŋgo láō. Bwesɔ́ tɛ́ nyá Yehova a nyá ndolo, o sésɛlɛ́ ná ndutu tɔ pɔ́. Ŋga ekoló ndé jǐta, ndutu tɔ pɔ́, ŋga yé ndé mulɔ́ŋ ótina nóɓɔ́lɛ́ ó sɔŋgɛlɛ, o sɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná yé na íwɛlɛ́ ɓɛ́ nyay mɔ́ Yehova á sí māsúŋganɔ́ owá eɓánjá eyala é makwáláná, a masúŋgá owá ó yɛ́sɛ̄, a masúŋgá owá ó yɛ́sɛ̄, a masúŋgá owá ó yɛ́sɛ̄. Aná ndé wa mɔ́mɛ́nɛ́ na epupa tɔlowɛ, ó ɓɛ́ ndé ɗoŋgo láō. Ó mɔŋgɛlɛ mɔ́ŋgɔ, ó byala ɓɔ́ŋgɔ, ó ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ, ó duna lá Yesu Kristo. Amen. Masúma má tɛ́ŋgɛ́n ɓola ɓɛ wá a wá Nyambe wekɛ. Onyola bon bunia bwa muyau waweno obola biso. Masɔsumɛ pɛ́ ndé owá na moto a myá tɛ́ nyɛ́sɛ̄ ate na ndedáŋgɔ eɓeŋgeli ɛlɛ bwá mbɔ́ŋgɔ̄ ómbásɛ ndé má ɓáɓíɛ́ ná ɓá malakisanɛ owá te na ɓá ɓena ɓá sí ɓédí ó bíyɛ owá na ɓá bíyɛ owá. Mabélɛ wá toɓótoɓó o nyóla mikusa na ɓána ɓá nyué tɛ́tɛ́ na mabélɛ wá o nyóla basango na baniaŋgó bena ɓá matómbɛɛ́ dí nikekisɛ lá ŋgínya ó bɔ́lɔnɛ mitɔ́mbɔ́ má ɓána ndé na tɛ́tɛ́ na ɓána yɛ́ ná yá kokɛɛ́ pɛpɛlɛ ɓaɓɔ́ ó sambisɛ na máŋgɔ ó mɔ́ ábū. Na masɔ́súmɛ́ owá ó nyóla ɓaɓówedi, ó nyóla ɓato ɓá ɓeboa na ó nyóla mandáɓo másu má mbia. Yehova lóɓá lá loŋgɛ́. Aɓéá pɛ́tɛ́ bisɔ́ na elóloŋgá wásē é sí pamblánɛ́ bisɔ́ nde jǒkwe láŋga loŋgɛ́ sɛ́ tɔ ó kúmbé lolo nde ó mbálé yaláŋgɔ. Masɔ́súmɛ́ wá nyóla ekombo ásu na ó nyóla ɓadíedi ɓáō ó ndɛ́ki yɛ́sɛ̄ na masɔ́súmɛ́ wá nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ ó nyóla mlemle má ɓadíedi ndé na ɓɛ́sɛ̄ ɓá manɔŋgɛ́ ɗoŋgo ó sáɓaŋganɛ tumba esɛ́lɛ́ ná ɓá ɓɛ́ ndé ɓɔ́ŋgɔ. Bóni ɓá wɛ́ŋgɛ̄ esɛ́lɛ́ tóɓótóɓó ná mwembá mú maɓélaɓɛ́ na díná lɔ́ŋgɔ́. Muwɛlɛ ó léɛlɛ ɓeɓoló ɓá ndedáŋgɔ ndé na ɗaŋgwanɛ ɓá jǐta ó ŋgeá seŋganɛ lá owá eɓánjá nínika ndé nyě mbákásū ó nyóla ɓelóndedi ɓá yêne yala ó loŋgɛ́ lásù lá búnyá tɛ́ ó dína lá Yésu Kristo. Amen.